Televidentenan bon nochi, bon bini den nos programa Bon Nochi Kòrsou. Awe nos tei un programa un programa interesante, pero un programa di esnan ku tin biaha ta difísil pa deskribí e sintimentu ora ku nos ta hasi un programa di e kategoria di nos programa djawe. E ta un style di homenahe póstumo, e ta un style di rekonosementu, e ta un remembransa, un rekordashon di un persona ku kual nos a kompartí hopi momentonan spesial, momentonan di plaser, momentonan di enseñansa, momentonan di solidaridat. Un persona ku mi a konosé for di tempunan ku mi a kuminsá bishitá Kòrsou a traves di nos amigu Alex Alberto i ku hopi aña despues debí na mi relashon ku leonismo mi a bin top'ele komo entre otro presidente di Curaçao Lions Club pero den diferente otro aktividat prome k'esei tambe den Lions. Mi ta tin e honor di ser rekonosé ku un diploma di su mannan pa e koperashon ku nos ta tin den leonismo i ku su famia, ku su entorno nos a kompartí diferente momentonan ku mi tin ku bisa tabata di aprendisahe. Nos a realisá diferente entrevista, kisas no tur ku un kámara, pero entrevistanan pa siña di di nos historia. E persona na kual mi ta referí na dje ta nos amigu René Levy Maduro. Awendia nos tin ku pone aserka di felis memoria. René tabata un persona ku un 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 entrega total na su religion hudiu, pero no solamente mi no por papia di fanatismo, mi mi por papia di di amor pa loke pa loke tabata su konvikshon, puresa. Entrega total i riba tur kos konosementu. Pasobra tin biaha independientemente di e religion ku nos ta praktiká, no tur hende ta lesa Beibel, no tur no tur hende ta ta siña den e profundidat ku un René Levy Maduro tabata konosé e hudeismo. Resientemente nos a tene un entrevista ku te dia djawe e ta inédito, es desir e no a ser publiká i despues di un konsenso di su famia, nos a kòmbersá ku su famia, nos a disidí di publiká awe, dia ku el a ser hibá na su último lugá di sosiego. Nos ta kompartí e kombersashon aki ku René Levy Maduro, ku ta un un biblioteka humano e tabata ta. Nos a kuminsá nos kombersashon papiando di e e nos ta tende tin bia nos ku nos, ami anto ku no konosé hopi di hudeismo, nos ta tende di hudiu sefardí, hudiu sefardita, i hopi hende kisas no konosé den profundidat e orígen di e palabra aki òf e orígen di e komunidat di hende ku a bini Kòrsou i ku ta ser yamá hudiu sefardita. René. Den su amplio conocimento di e topico aki, a bisa nos lo siguiente. Sefardí bo ta hañ'é den Bijbel dos bia. Sefardí ke men eigenlijk un hudiu di Spaña i Portugal. Punto. Awor, tin dos tipo di sefardí. Bo tin e sefardí Western Sephardic, manera ta yama na ingles, i bo tin e Sefardí Eastern Sephardic. Western Sephardic ta tipis Spaña, Portugal, Amsterdam. Eastern Sephardic ta Ottoman Empire. E tempu ya ora Ferdinand i Isabella a saka e hudiunan for di Spaña, nan a wòrdu wèlkòm ku man habrí. Dor di e Ottoman Empire, pasobra e nan tambe ta ta ke e bida di oro ku e hudiunan a duna Spaña. Spaña tabata e pais di oro pa su kultura, pa tur su kosnan. Anto esei Ottoman Empire tabata ke. Anto p'esei el a welcome e hudiunan sin ningun tipo di inquisishon. No tabatin nunka un persekushon na Ottoman Empire. Nunka. Tin dos grupo sefardita. Nos a wòrdu saká for di Spaña dor di Ferdinand i Isabella den nan reinado di 1422. Nan a kita hudiunan, musulmannan, kualke otro ku no tabata katóliko, nan saka nan for di e pais pasobra nan kier a hasi Spaña un pais puro katóliko. Nos antepasadonan a bai dos kaminda. Òf nan a bai oost, ke men bou di sultan di Ottoman Empire, sorry e ingles, pero e Imperio Otoman, òf nan a bai Portugal. E tempu ya Portugal ainda tabata katóliko, pero Portugal no tabatin e problema di Inquisishon. Inquisishon a yega Portugal sí algun aña despues i rei a haña su mes ku e problema ku Inquisishon a demandá ku e mester saka e hudiunan òf hasi nan katóliko. Punto. Pasobra t'esei tabata e instrukshon ku Ferdinand i Isabella tabatin, ku tur hudiu mester bira katóliko òf sali afó. Pa awor pa bira katóliko ta dos problema ta tin, òf bo ta renunsiá bo hudaismo kompleto i si bo no hasié bo por wòrdu matá. I esei a pasa den e tempu ya tambe ta e tempu di Inquisishon, e Inquisishon a yega te Sur Amerika, Colombia, Venezuela, Peru tabatin lugánan di Inquisishon. Pasobra nan tabata hon buskando e hudiunan. Nos tabatin suerte si ku e tempu ya tambe Hulanda a kaba di gana su guera kontra España. Anto esei ta e guera famoso di ochenta aña na unda Hulanda a a derota e flota spañó i ku esei Hulanda a bira un pais independiente. Entonces el a kita fe di Spaña ku tabata e hefenan of e reinan di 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 hulandesnan, anto el a bira independiente. Awor, independiente no ke men algo asina zomaar independiente, pasobra pa nos hudiunan, nos a wòrdu invitá dor di e, nou yam'é rei, pero ta gewoon e e pais Hulanda, nos a wòrdu invitá pa nos bini Hulanda pasobra Hulanda tabatin Religion liber. Nos no tabata wòrdu forsá di ta niun tipo di religion. Anto dor di e liberdat òf e reformista, si bo kere asina, nos a muda bai Hulanda. Nos a bai tambe Spaña. Nos a bai, sorry, Fransia. Nos a bai diferente otro pais na unda nos tabata wèlkom. Fe djei, Hulanda a bira ku awe ta wòrdu yamá e Jerusalèm di Europa, pasobra Hulanda tabata tan importante komo un pais europeo hudiu. Hulanda tambe a hasi e tempu ya, e nos tabata komo sefardita, spañó i portugues, nos tabata tin e snoa di mas antiguo di Europa, ku ta e snoa di Amsterdam. Ku ta konosí mundialmente awendia sigur, pasobra e ta eigentlik 57 aña mas yòn, òf no mas yòn, mas bieu ku Kòrsou. Kòrsou ta un duplikat di Amsterdam. Si bo bai Amsterdam, bo no ta rekonosé Amsterdam, bo ta rekonosé Kòrsou. O pakiko Amsterdam? Pasobra Amsterdam ta kuater bia mas grandi e snoa di Amsterdam. Ta kua ta bia mas grandi ku e snoa di Kòrsou? Pasobra no tin mester di un snoa grandote aki na Kòrsou. E snoa ku nos tin awe na Kòrsou ta di seis snoa na Kòrsou. Awor mi ta piensa di biniendo Kòrsou na 1651 nos a keda Kòrsou non stop. Nos a keda Kòrsou komo hudiu liber ku nos religion liber te awe. Nos por a profesá nos religion kompleto. Esei ta kiko a a a a trese nos pa Kòrsou, pero tambe no lubida ku nos tabatin na Europa di haba enorme komo bo yama enorme tradishon di libertat huntu ku otro di famia. Anto e famianan tabata bini huntu, anto bankero, abogado, tur e profeshonnan importante tabata hudiu. Anto esei ta kiko a atrahe e hudiunan pa sali fei Hulanda i bini Kòrsou ku e West Indies Compagnie. Pasobra e kompania tabata buskando merkadeo i e merkadeo tabata pa bai Sur Amerika. Nan tabata buskando e posibilidat di buska e oro i e plata i tur e otro kosnan ku tabata tan riku ku e spañolnan tabatin deseo di dje. Anto naturalmente ya. Pakiko no bini Kòrsou traha bo sentro aki di West Indies Compagnie, anto fe djaki bai tur kaminda i ta esei a pasa. Fe djaki nos a yuda establesé e komunidatnan di Venezuela, di Panama, algun di Colombia, te awe e panameñonan por ehemplo di e komunidat bieu di Panama ku ta awor aki tin 150 aña mas o menos, ta wòrdu konosí komo e e hudiunan hulandes. I algun di nan te awe ta papia papiamentu. Ta inkreibel, si mi bai Panama, nan ta insistí ku nan ke papia papiamentu ku mi. Mi tin nada kontra aktualmente, pero ta esei ta kiko e e abilidat ta pa bai un otro kaminda. Pero tambe fecha aki nos a establesé E lugarnan di Santo Tomas, di Jamaica, di tur e otro paisnan tambe tabata fecha aki. Nos a tende un komentario den profundidat di kon kon e nasementu di e komunidat hudiu. Nos a bai te na tempu di Inkisishon, ku ta un historia basta largu den den e den e memoria i den e estudio di un persona ku a dediká hopi tempu pa siña riba e e historia di e hudaismo i muy especialmente na Kòrsou. Pero nos a bai tambe kòmbersá riba e e e e trayekto ku e komunidat hudio di Kòrsou a hasi promé ku nan establesé akinan. Es desir, nos a tende ku hudionan a bini for di Brasil, nos a tende ku nan a bini for di Venezuela, ku nan a bini for di Hulanda, ku nan a bini for di Portugal, ku nan tin diferente informashonnan ku pa esnan ku no konosé den profundidat e historia kisa tin konfushon. Obviamente nan a bini di Europa, pero e rekorido ku nan a hasi, e trayekto ku nan a hasi i kon esei a tuma lugá, René ta konta nos un tiki di e historia kon esei a sosodé. Nan bini for Europa, anto nan bai Brasil, Venezuela sigur no, ta oficial aki nan bai Venezuela, pero nan bai Brasil, anto no lubida ku Inquisicion tambe a yega Brasil ku e portuguesnan despues di binti aña, anto nan mester a hui. Anto e hudiunan a sali for Brazil, nan no bini Kòrsou. Nan a bai na e islanan tur rònt di e Karibe. Dus si bo wak e islanan di Jamaica, esunnan franses, etcetera, etcetera, nan tur a ta originá eigenlijk for Brazil. Anto sigui bai bai New York. Pasobra for djei nan a sigui bai, nan a bai te New Amsterdam e tempu ya. Anto algun di nan si a bai bèk Hulanda. Cuidao, algun di nan a bai bek Hulanda despues cu e Portuguesnan a conquista Brazil di nobo. Nan a bai bek Hulanda, anto fe djey nan a busca e hendenan cu tabatin ya experiencia tropical, tropis, di nos. Anto trece nan bek Curaçao. Pero no ta cu nan di Brazil nan ta ta. Ora cu e prome hudiunan a yega Corsou, obviamente nan mester a cuminsa un bida nobo, crea un estilo di bida den un luga cu realmente tabata practicamente virgen, no ta tin un economia, no ta tin un, nan a cuminsa cu e comercio maritimo y djey nan a nace diferente otro desaroyonan ku a kontribuí grandemente ku ekonomia di Kòrsou. Nan tabata merkantil, nan tabatin nan pagusnan, nan tabatin nan kasnan, nan a tur kos ku nan ta tin aki. Kasi kasi bo bisa nan por a tin tambe na Europa of cualkier otro pais di mundo, pasobra ta un grupo di of hende pober, pasobra ta esey tambe a bini Kòrsou, of hende rico. Y esey ta kico con nan a traha nan tempo aki na Kòrsou. Dus mercantil, nan a establece nan negoshinan. Si bo wak algun di e lugarnan di Punda awendia, Ainda bo tin algun di nan ku tin ariba e fecha di 1709 i algun di otro fechanan bieu di e kasnan. Pasobra nan tabata e kasnan ku fechanan hudiu. Dus esei tabata dus e parti merkantil, pasobra fe djaki nan a bai tur kaminda den Karibis gebied. Dus nan ègt a biaha Karibe. Tabatin e famia Jessurun ku tabatin algu di doshen barku. Bo ta weta awendia, por ehemplo, si bai e semeterio bieu, bo ta weta algun di e tumbanan tin e monumentonan ta riba e tumba tin un grabá. Anto bo ta weta un barku, anto e barku ei ta eigenlijk signifiká e persona ei tabata nabegá. Of e tabata kapitan di un barku of e tabata doño di un barku i ta esei ta e entero signifikashon di e tumba su historia riba dje. E famia naturalmente ku si. Wèl, entre tantísimo negoshi ku a surgi na Kòrsou a rais di presensia di e komunidat hudiu, un di e industrianan mas grandi ku nos a tende ku tabata den man di e hudiunan Tabata e industria no solamente di navegacion, pero pero fabricacion di barcu tambe. Sí, nan a construi barcu na Curaçao. E werfnan na otro banda tabata werfnan di Maduro and Sons. I Maduro and Sons tabata un di e companianan cu tabata traha barcu. Bo ta weta si bo por bai bek den e e algun di e potetnan bieu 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 di Juliet etcetera etcetera, bo ta weta e barcunan ta bai laman. Dus nan ta nan ta Construi nan anto nan ta tira nan den e Santa Ana bai pa nan bai nabega. Sigur nan ta borde ta traha na Kòrsou. René David Levy Maduro na palabra awendia de feliz memoria. Tempu ta pasa y hende ta laga su stempel atras pa e comunidad haci uso di loke nan ta akumulá den e trayekto di bida. Awendia, danki na famia Maduro, danki na David, kombiná ku nos palabra di kondolensia, obiamente nos gratitut di por a permití nos hasi uso di e entrevista aki ku René awe riba dia ku nos a hiba den oranan trempan restonan di René na su último lugá di sosiego. Pero ta importante pa nos probechá di e e e kúmulo di konosementu aki pa nos rekonosé e aporte ku hende ta laga independientemente di unda ku nan a bini, independientemente di unda ku nan a nase, e aporte ku nan ta hasi pa humanidat i muy espesialmente pa nos komunidat obviamente. Den e kaso aki e komunidat hudiu a duna Kòrsou aportenan importante no solamente den e aspekto ekonómiko, pero den e aspekto kultural tambe. Nan tabata un di e gruponan mas importante komersial di Kòrsou. Nan influensha tabata enorme den gobièrnu, den gobièrnu kolonial, gobièrnu gewon tambe, te awe. Nan influensha den tur kos ku a pasa na Kòrsou tabata tabata i ta hopi importante. Pasobra ta nan kustumbernan, nan manera di hasi kos tabata semper asina. Un un hudiu normal ku ta ku tin hende pa traha p'e Normal no ta un abusador, no ta konosí p'esei, pasobra bo tin tòg henter bo background ta importantísimo pa kòrda ken abo ta, ken bo tabata i naturalmente na unda bo ke bai. I den nos kaso ami sa, pasobra mi a traha basta aña kaba na Kòrsou, pero mi sa ku howon. Tin hende semper, hay hende ta hende, pero Nos no ta konosí pa ta ningun tipo di hende asina aki, i si nada otro, nos kustumbernan ta importantísimo pa nos trese nan dor, pa nos hiba nan na nos hendenan. Dus esei no por ta otro, no, e ta un parti di nos. Papiando di kultura, nos a kombersá ku René Maduro, manera mi tabata yam'ele, René a splika nos ku tambe idioma ta algu pa lokual e hudiunan tambe a aportá grandemente. Nos idioma ku tabata naturalmente portugues, hopi bia tin diferente hende ta bisa ku e portugues a bini fe di Portugues Madeira. Mi sa ku hopi di nos portuguesnan di Kòrsou ta di Madeira, pero e promé ku portuguesnan ku a bini Kòrsou tabata e hudiunan di Portugal, e hudiunan di Spaña ku Portugal, Portugal mas ku nada ku a bini Kòrsou. Anto nan influensha, nan kultura, nan manera di hasi kos tabata kompletamente pais bieu. Si mi wak den snoa su archivonan, e ultimo rabino ku a duna su su sermon aki na Kòrsou na 1860 i piko tabata Hacham Chumaceiro. Su ultimo sermon tabata na portugues den snoa. Dus portugues tabata e idioma di Spaña, di di Snoa. Tur nos archivonan ta portugues te e e temporada ei. Despues di esei poko poko el a kambia bira e e mas i mas e idiomanan mas moderno. Ami no ta skirbi portugues, mi ta komprende algu di dje, pero ta ingles ta mi idioma awendia. Dus kada kos ta diferente. Hulandes tambe, pero portugues tabata tabata esun mas importante pa nos y den nos archivonan ta portugues bo ta haya. Y te awe, te awe nos tin por tradicion, bo por bisa casi cuatershen aña, den nos servicio ora nos saca Torah, ora nos bai lesa e Torah cu ta e pa nos e cinco bukinan di Moises, Ora nos bai lesa e Torah, nos tin e prayer, e ku yama e e e e nos ta anunsiá na portugues te awe. De Majestade, Alexander, ta na portugues e ta. Tur e prayersnan den e Torah dins mes, e servisio, ta na portugues i nos no ta kambia. Esei ta un parti di e tradishon di kasi kuatershen aña i e ta te awe bo ta hañ'é bèk na Amsterdam, bo ta hañ'é bèk na London. E sinku snoanan mas importante na Europa ku ta portugues ta tene ainda komo tradishon. Si tin algu na Kòrsou ku ta simbolisá e komunidat hudiu ta e sinagoga. Sinagoga e lugá di reunion den famia, e lugá di orashon di e komunidat hudiu sin duda tin un balor inmenso, no solamente pa su nifikashon kultural pero pa su nifikashon arkitektóniko. I René tabata un dje personanan ku mi por bisa ku tabata konosé profundamente tur loke tin di haber ku sinagoga. René David Maduro tabata e presidente di Konseho di Ansiano di e komunidat hudio di Kòrsou i e ta splika nos kon e komunidat a haña su lugánan di orashon a lo largo di historia. Bon, e promé un tabata e promé un di 1651, ku tabata na Bleinheim, pasobra nos, ora dia nos a yega Kòrsou, rei di Hulanda, ku no tabata rei e tempu ainda, pero anyhow a duna nos e pida tereno na nort di di Schottegat pa nos pone nos plantashinan. Anto nos a bini ei, e diesdos famianan a kuminsá ei, anto poko poko e famianan a ekstendé, mas i mas a bini Kòrsou, te por fin. Despues di kasi shen, shen i piko aña, nos keda bai muda bai bai Punda, of stat, ban pone asina, stat. Nos no yama e Punda ainda. I pa muda bai Punda, nos mester a muda fe di plantashi bai Punda. Nos a kumpra un kas, nos a ponele komo un snoa. Kumpra un di dos kas pasobra esei tabata muchu chikitu. Tambe a bira un snoa. Anto por fin na 1703, 1703, nos a konstruí nos promé snoa den stat. I e promé snoa ei tabata hopi mas chikitu ku esun djawe i e tabata presis patras, patras di esun djawe. Si bo weta un pintura bieu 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 di stat, bo ta weta Fort Kerwijk, bo ta weta snoa i bo ta weta un dak. E dak ei tabata e kasita ku tabata na banda di nos kontra muraya. Pasobra nos tabata kontra e muraya di siudat eifó. Ta tabata nos fin di nos di nos lugar. Nos konosé ku na Kòrsou tin tambe un otro sinagoga ku awendia no no ta funshoná komo tal, ta sede di nos Ministerio Públiko ku ta de Tèmpel den Punda. Awo nos a puntra nos amigo René kon bin e dos sinagoga, dikon ta tin un divishon den e komunidat hudiu di Kòrsou, no nesesariamente pa un asuntu di dividí pa dividí, e ta tin un rason kual tabata un un kambio di doktrina na nivel mundial, e hudiunan ortodokso a kuminsá buska otro otro kaminda mas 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 liberal i E situashon ei a surgi un impakto na Kòrsou tambe, pero laga nos tende di boka di René Maduro kon e historia a tuma lugá. Bon, mi fe tabata e snoa ku a wòrdu fundá gewon dor di e sefarditanan ku a bini Kòrsou i nan a forma e spiritu di Israel, e speransa di Israel, pasobra kasi tur snoa tin e nòmber Israel den dje pa speransa. Anto e esei a keda komo un esnoa ortodokso, ke men tradishonal, hebreus tabata e idioma den snoa, tur e preusnan tabata na hebreo, e buki di ritual tabata na hebreo, tur kos tabata tipis hebreus, ortodoks. Anto poko poko. E liberal a kuminsá drenta i e moveshon liberal hudiu a kuminsá na Europa, na Alemania, na 1860. Anto ei a bini e grupo di Kòrsou ku tambe tabata bisando, pero nos tambe ke ta mas liberal pasobra hopi di nos no ta komprendé òf papia mas hebreo. I nos ke mas, nos ke otro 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 idioma of tenminste nos por papia na den snoa den papiamentu of cualkier otro. Anto esei a bisa a cuminsa e moveshon pa afo di ortodox i nos a bira liberal. Ku esei tabatin un pleitu, un pleitu entre e famianan den snoa i esunnan ku a sali for e snoa. Anto sinkuenta famia a sali for e snoa, lèt, ègt sali for e snoa, anto nan a forma Tempel Emmanuel, ku tabata bou di e guia di Tempel Emmanuel na Fifth Avenue na Merka, na New York. Anto nan tabata bou di e guia ei. Nos a keda bou di e guia di Amsterdam, ortodoks. Anto esei a keda serka nos pa shen aña. Anto na 1960, 64, eigenlijk nos a disidí, no, nos no por sigui apart mas, ban huntu atrobe, òf atrobe no, huntu, pero liberal, òf tenminste mas liberal ku nos tabata ta. Nos no ke ta ortodoks, nos no ke ta reformista, nos ke ta algu otro. I esei nos a haña i nos a buska. Wèl, asina e kongregashon nobo a konstruí su propio sinagoga. E kongregashon a traha loke nos ta yama awendia de tèmpel. No, ta Tempel gewoon a forma despues ku nan a sali for snoa. Anto tabatin mi sa kuantu famia, mi ta kere ta algo di sinkuenta famia ku a forma Tempel. Anto dor di nan procedor como ya capitalista, nan a traha tempel. Anto e tempel tabata dus e tempel reformista na unda homber y muher tabata igual. Snoa a keda homber separa, muher separa, pasobra esei ta e sistema ortodox. Tempel no, tempel tabatin muher y homber sintá huntu ta haci nan tur nan rezosnan huntu, gewoon huntu. Y ta esei a keda asina pa shen aña. A bin un cambio, a bin un division y despues di shen aña a bin realisa cu e dos comunidadnan cada un riba nan mes curpa no ta funciona. A nota masha fácil, sí, ku niun di dos no por a sigui. Niun di dos no por a sigui, ni liberal ni ortodoks. Anto a disidí pa papia ku otro. Charlie Gomez Cáceres tabata e tempu ya president di di Tempel. Otto Senior tabata president di SNOA. Anto nan grupo huntu, ami tabata secretaris den e bestuur ei, nan tempunan huntu, Poko poko a bini huntu i a forma Mikveh Israel Emmanuel. Desaroyo ekonómiko a yega pa Kòrsou i asina aki e kresementu di empresanan, di industrianan, pero tambe di e patrimonio familiar di algun di e famianan hudiu a kuminsá floresé. Esei a trese komo konsekuensia desaroyo di kasnan grandi, manshonnan grandi den e área di di Waaigat, Skalo i bandanan ku ainda ta un un muestra, un huella di presensia den e añanan ku e komunidat hudiu a kuminsá krese na Kòrsou. Si bo wak awendia Skalo, Skalo ta kasi mitar ex-hudiu i mitar protestant. Pasobra e protestant parti tabata esunnan ku tabata ambtenaar di gobièrnu. Dus nan tabatin dus ku nan tabata ke. E tipo di kasnan ei ei banda. Pero no lubida ku tambe Punda no tabata meta awe. Bo tabata biba na Skalo, anto bo ta drenta bo boto mainta, anto bo ta rui bai Punda, bai traha, anto bini bek atardi. Esei tabata, pasobra esei ta e Waaigat di e tempu ya. Awendia no. Bon pa si kasi nunka. Pero e Waaigat di tempu ya ta asina ta. Bo tabata gewoon rui over anto bini y e tabata mucho mas grandi y mucho mas amplio. Waaigat tabata bay te misa di Pietermaai. Asina grandi Waaigat tabata. Lo yega e momento ku nos tur tin ku enfrent'é. E momento pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momento pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momento pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Inspirá den e filosofia di prevenshon, salú i efisiensia i ku un tim dinámiko, a nase Sabí Insurance, henter un organisashon na bo servisio pa duna abo, bo famia i bo propiedatnan un seguro ku ta pas ku bo nesesidatnan i ku bo presupuesto den tempu rèkòrt i sin opstákulo pa bo biba trankil i bon sigurá. Bo mester di un seguro responsabel i aksesibel pa uni tur? Tuma kontakto ku Sabí Insurance. Hasié mesora, pero hasié sabí sí! Promé ku solo sali, nos porta ta abrí aki na Supermarket. Bon bini pa duna servisio na grandi i chikí. Kliente ta rei, t'esei ta nos lei. Bon bini ta bon, bon bini ta bon. Bo ka ta warda bo, ni bo ta warda pa drenta. Bon bini. Dushi fruta, berdura fresku, tur sorti karni, belèk barata, pan kayente, buska di bo dushi krioyo. No bai niun kaminda, ta bon bini ta bo kas. Wow! Wow! Juffrouw, sera lap a sera? Sí, nos a sera. Eh, e ta komi ta hasi dje luna mi di bai dokter. Ay, bo Squiri, no preocupa. Lap de mi a ta abri djasabra tambe. Abri djasabra? Ata! Ku mi por prek mañan anto. Sigur ku sí, entre ocho ora i meinta ku diesdos ora i merdia. Anto nos ta prek na kas tambe. Boso ta prek na kas djasabra? Klaro! I e servisio ta gratis. Ay, bo sa ta pis'é mi stima e lugá aki, bo sa. Ey, bo sa si bon por yega Lap de Met? Lap de Met ta yega serka bo. Piu! Televidente corda cu nos ta yega na bosnan danki na Labdemed, Laboratorio de Médicos, un compromiso cu e palabra confiabilidad y dinamizando cada dia mas su servicio. Na nomber tambe di Bon Bini Supermarket, e lugar ideal pa bo haci compras den e miho ambiente. Na nòmber tambe di Sambil, ku ta warda bo durante henter e temporada di Pasku i fin di aña ku su programacion especial, check riba Facebook page di Sambil tur e calendario di actividadnan ku nos a prepara pa bo. Na nòmber tambe di Agencia Funeraria El Señorial, profesionalismo i respet, e ekipo ideal pa yuda bo den e momentonan dificil ora di despedi di un ser kerí. I na nòmber tambe di Curinde dunando un apoyo fundamental na nos ekonomia. Den e desaroyo di un sosiedat, di un komunidat, tin biaha e integrashon ta nesesario i di mes ta un proseso natural. Pero Tin biaha factornan, manera entre otro cultura, religion, tin biaha ta hunga un rol fundamental cu ta permiti of no e integracion entre culturanan. Pero laga nos tende kico René ta bisa nos. Nos deseo ta cu nos ta integra cu otro, ke men cu nos mes. Pasobra den nos religion, hudiu cu hudiu, no hudiu cu otro. Pero bo no por evita den e sociedad cu nos tin awendia, bo no por evita cu hudiu ta bini en contact cu otro hende, cu otro homber cu muhe, muhe cu homber, etc. Etc. Anto nos yunan tur ta bai mesun skol. Bo por evita nada mas di e segregashon ei ku ser independiente di otro. Por. No ku nos ta, ami ta kòrda bon bon, mi señor ta bai mata mi, mi ta kòrda bon bon ku ora e dia ku nos yu tur dos keda kasa, ami a para firme ku e mester kasa ku un hudiu. I nan kasa ku dos ku hudiu. Pero ta gewoon pasobra e liña ya e ta bai e ta bai kambia na kaminda no. I esei pa nos komo hudiu ta hopi importante pa e roots pa e e e bo por sigui bai. Bo por si e mal ku bo kuminsá mengua Dios sa kiko ta sali. Ora ku nos ta papia di e aporte di komunidat hudiu na Kòrsou, nos tin ku bisa ku e e kresementu di kompanianan, e nasementu di sierto industria a generá obviamente un kambio di kual awendia nos por bisa kiko lo a sosodé si e hudiunan lo no a kuminsá ku e empresa, ku e industria di navegashon, etcétera. Paralelamente ku e desaroyo di sierto kompania a bin interesnan tambe estranhero, a bin interesnan di di Hulanda mes i diferente otro pais ku a fokalisá su interes riba un isla ku semper ta tin e bendishon di tin un ubikashon geopolítiko sumamente importante. A bin refineria i di refineria. A bin un kantidat di nesesidatnan, entre otro di un banko. E famianan ku a inisiá Banko Maduro, famianan hudiu, a mira e nesesidat kresiente di un institushon ku por a traha den e sektor finansiero paralelamente ku e nasementu di e industria petrolero. Nos a puntra René Maduro tokante di e nifikashon di Banko Maduro pa e komunidat di Kòrsou. Mi no konosé e paden di e banko di etòl, pero mi mi por imaginá mi i mi ta mi ta tendele, mi ta mi ta sintié ku Banko Maduro tabata un influensha enorme i sigur shonsha Ilayo den e famianan i nan nesesidatnan. Nan a bai over di kiko nan mester a hasi òf no komo bankero. Esei ami no por apoyá pasobra mi no sa, mi no tin e paden. Pero esei ta kiko mi por a tende sí i di mi propio eksperensha mi sa ku mi famia kuantu ayudo, kuidou ku e palabra ayudo, MCB tabatin ku mi famia i mi sa ku esei tabata hopi importante, pero no lubida nan ta un banko i e banko ei mester tin su manera di sigui bai i e no por ta somar ku e ta laga los anto hasi tur kos, no por. No solamente e aspecto comercial y industrial, pero nos a puntra René ki otro aporte tambe e comunidad hudiu a trece pa Corsou. Tur cos cu tin de ber cu caridad ta un parti di nos snoa, ta e fondonan di caridad cu tin den snoa y ta hopi importante pa e e fondonan ei tin e manera di duna plaka na e nesesidatnan. Ami ta kòrda bon bon, mi tabata miembro di un di e fundashonnan, Elias, Fundashon Elias, no un nòmber hudiu, su enter su bienestar tabata pa un rason so, tur aña e interes ku e tabata gana tabata tabata bai pa misa protestant komo grupo, misa katoliko komo grupo i fundashonnan ku tin deber dus ku orfano ku tur sort di pobresa. Tur aña nos tabata duna e plaka ei dor sin sin niun duda. E tipo di di bienestar ei, e tipo di di duna ei ta un parti di nos religion, e ta un parti di nos fondonan ku te awe nos tin den snoa. Snoa tin e e fondonan di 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 pa duna aporte na pobresa, na e persona ku no ta kasá òf e yu ku no ta wèrfano. Nos tin nan. Ta gewoon mester mester sigui e e tradishon hudis hudiu di hasié. Temponan ta pasa i e sosiedatnan ta drenta den un siklo ku awendia mes nos ta den presensia di e despedida di un di e pilanan, di e barankanan fundamental di e komunidat hudiu na Kòrsou, René David Levy Maduro. Kon nos ta mira e desaroyo di e komunidat hudiu? E hóbennan tin e mesun interes, tin e mesun amor, no solamente pa e religion hudiu komo tal, pero pa perkurá den tempu e mantenshon di e balornan kultural i religioso di e komunidat hudiu. Ami ta wòrdu yamá hopi bia un optimista realístika. Pasobra mi ta keda realístiko, pero otro banda optimismo tambe. I nos numbernan ta bahando tur dia. Si mi weta awe den snoa, mañana mainta nos ta lesando awe nochi i mañana mainta, e lista di e hendenan ku a fayesé ku ta miembro di snoa den e último aña. Mi ta bañando wor di wor esunnan bieu ku nos semper ta rekordá tambe. Pero gewoon di e último aña. E lista ta birando mas i mas largu. Tin hende mas i mas yòn ta fayesiendo. I hendenan ei ku ta fayesiendo no ta e kapitalistanan di ántes. Nan ta kiko ami ta yama e manager di awe, e supervisor di awe. Hende ku tin normal trabou ku ya tòg no t'ei mas. I esei ta preokupá mi enorme, enorme. Pasobra eseinan esunnan ku ami komo un di e lidernan di snoa ta preokupá ku nan mester tei si pa snoa por sigui bai. Pasobra si nos no tin nan, si nos no tin e hóbennan aki, Si nos no tin esunnan mas yong, baby baby, bai ariba, na unda nos ta? I nos te nos te awe nos ta mantené sagradamente ku si bo no tin dies hudiu den snoa, bo no por tin servisio. Esei ta un lei hudiu mundial. Ta bini fe cuanto mil aña pasa mi sa. Pero ta asina ta. Y esey ta preocupa mi pasobra mi ta weta menos y menos hende sinta den e barkinan. Mirando e cambionan den nos comunidad, cambionan cu ta sucede rond mundo y cu Corsou no ta un excepcion, hopi biaha nos ta mira como un dificultad Pa mantené sierto tradishon, sierto manifestashonnan kultural ku tin di haber tantu ku kultura, folklor i diferente tradishonnan den un den un den un den un sosiedat, den un komunidat manera Kòrsou. Nos a konsultá nos amigo René tokante e posibilidat pa engrandesé e membresia, si nos por dun'el un nòmber, e e e personanan ku por Ingresá den e komunidat hudiu si ta posibel ku un hende ku no ta bini for di un famia hudiu por ingresá den e komunidat hudiu, komo manera nos ta bisa den papiamentu, si e por bira hudiu. Ta posibel pa un persona ku no ta hudiu bira hudiu, pero e ta rekerí ku e mester studia hudaismo pa por lo menos kasi un aña bou di un rabino. Si e no hasi esei, anto despues ku e ta zo ban bisa kla, e ta bai dor di un tribunal di tres hudiu sabio ku ta puntr'el e preguntanan ku ta importante pa nan. Anto si e por pasa dor di dje, anto e por bira ofisialmente hudiu. Pero no por tin niun tipo di relashon den su kas i ningun otro kaminda ku ta mustra ku e tabata kristian. Ta un di e problemanan ku ora bo tin e meskla di hudiu i no hudiu den un kas, bo por tin un krus. Teoretis i bo no por tin un kerstboom, pasobra esei ta un simbolo kristianismo. E tipo di kosnan ei no ta hor. Awor si bo tene tòg, ke men ku eigentlik kiko bo ta hasiendo? Dus bo por, bo por, bo por bira hudiu. I mi konosé diferente hende ku a bira hudiu i ta mas hudiu kasi ku ami. Pero ta poko nan ta. Tur loke nos a revisá awe, tur loke nos a kombersá ku René Levy Maduro ta material ku tin un informashon produkto di henter un bida di investigashon, di lesamentu, di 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 konosementu di tur lo lokual ku tin di aber no solamente ku hudeismo pero ku e komunidat hudiu di Kòrsou. I esei ta algu ku semper René tabata bisa nos ku tabata su deseo pa un persona ku tin ku duna un informashon tin e konosimentu real de loke e ta bisa. E tabata masha kuidadoso pa mantené e fidelidat di loke ta e historia hudiu. Pa mi ta hopi importante pa ora hende haña E informashon e mester ta e informashon korekto. Un tin nada mas pió i ami ta esun hopi bia ku ta sufri p'e, pasobra mi ta mi ta tende un persona ta bisa òf hasi òf skibi algu ku no tin nada di bèrdat den dje i nan no gewoon no a komprendé de ke se trata i tòg nan ta bisa otro as komo si fuera e kos ta bèrdat i e otro persona no sa mió entonces e tambe ta keré anto e ta sigui ta sprei absolutamente ku no. Kòrsou mester pasa e informashon korekto di un pa otro i ta p'esei nos a kuminsá ku e kampaña òf kampaña pa nos por tin tur e tour guidesnan mester tin un karnèt ku nan a pasa dor di un kurso di snoa pa haña informashon korekto di snoa. Entonces ora nos papia di snoa nos sa presis di ke se trata. Wèl, un idea inkluso ku ta yega te asta e e guianan di turismo, tur hende ku ta traspasá informashon tokante di e e tradishonnan i di e komunidat hudiu. Entre otro, tambe nos a konsultá René kiko tur ta e aktividatnan ku ta tuma lugá den SNOA, e servisionan, tin posibilidat, por ehèmpel, pa nos komunidat bai Asistí na un servisio, na un selebrashon, pasobra ta kosnan importante pa nos konosé den profundidat kiko nos tin den nos pais. Nos no ta un ta un dupliká, ta dupliká esun di Amsterdam. E tin tur e kosnan importantísimo pa e hudiunan sefardita. Ku otro palabra, nos tin Torá, ku ta e sinku bukinan di Moises. Nos tin di lesa, nos ta lesa nan tur siman ku nos por tin un servisio naturalmente. Nos tin servisio tur djabièrnè i tur djasabra anochi. Tur djasabra, tur djabièrnè anochi, tur djasabra. Nos tin dianan di fiesta. E dianan di fiesta ta biniendo awor aki, por ehempel, den dos siman nos tin Pesach, ku nos ta rekordá e salida di Israel for di Egipto pa bai e sali pafó pa kana 40 aña den desierto. Tur esei nos ta nos ta selebrá. Tur e tipo di fiesta ei nos tin. Nos tin e seder ku nos, por ehemplo, ku e promé anochi di Pesach, di Paskua, nos tin e kuminda spesial ku matzá, etsetera. Tur esei ta un parti di e tradishon, e ta un parti di mi bida. Si mi no por ekspres'el, kiko mi ta hasi? Ta ken ami a bira awor? Un dje tesoronan di mas grandi pa e komunidat hudiu i sigur pa nos pais, pa henter nos komunidat, ta eksistensia di un sinagoga ku tin tantu nifikashon den nos hemisferio, ta esun mas bieu den nos hemisferio, pero ademas di esei den funshonamentu ku tin aktividat konstante. Obviamente e ta un atrakshon turístiko pa hudiunan rònt mundu, pero ademas di esei e tin den su interior tin atraktivonan masha importante, manera entre otro un òrgel masha antiguo i ku René tabata konosé debidamente. E òrgel ta di 1861. E ta un òrgel super spesial pasobra lo wòrdu traha espesialmente pa snoa. Nos no a realisá esei, pero e dia ku nos a laga e òrgel a wòrdu restorer, totalmente restorá, na 2000. Anto e el a nan a demont'é kompleto, saka tur 640 pipa, e tin 640 pipa di di aire den dje, saka nan tur manda nan Hulanda pa nan traha riba nan aya, tur e trabou di palu, e mueblesnan etcetera di di e orgel a wòrdu drechá aki na Kòrsou dor di hendenan di Kòrsou, anto e orgel ei a toka. Bueno, 1861, 100 aña mas o menos, anto a cuminsa bira falso, te cu nos no por a dece mas, anto a stop di us'e. A mand'e Hulanda bai bai restoreer como regalo, e ta un regalo cu nos a haña di gobierno di Hulanda pa nos 350 aña di snoa. 350 aña nos a celebra dus cu e orgel. E orgel a bay, a bini bek, e ta word totalmente monta di nobo y na 2001 nos a cuminsa toca e orgel di nobo pa prome bia den su estado nobo. Ami, jammer genoeg, nos a kasa ku e òrgel bieu i awor aki mi konosé e òrgel kibrá, pasobra el no por ta el no ta trahando mas. El a kaba di un luna pasá e òrgel a duna su último rosea. Nos ta trahando riba dje awor pa nos mand'é manda e téknikonan di Hulanda pa Kòrsou pa bin drecha e òrgel pa pone bèk na su estado manera debe ser. Bon, nos a hiba un kombersashon sumamente interesante, kordial, informativo, balioso, sin sa ku Rene mes lo no alkansa pa mira e grabashon. Obviamente nos ta masha agradesido na nos amigo Rene David Levy Maduro pa su kontribushon na un programa ku ta sirbi komo enrikesementu pa nos komunidat i ku su testimonio lo keda pa historia pa sigui informá nos komunidat, nos bishitantenan, nos hubentut, nos generashonnan di relevo un historia fidedigno di e komunidat hudiu na Kòrsou. Nos amigo René David Levy Maduro sosega na pas i nos ta keda ku un mensahe sumamente importante ku mi ke pa nos tur tende i pone den práktika. Un mensahe di un persona ku a kultivá un kantidat di sabiduria a lo largo di su bida i ku a traves di e programa aki nos ke transmití, nos ke traspasá di su bida, di su konosementu pa historia. René sosegá na pas. Ami tin un dicho ku mi señor ta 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 hari kada bia, ku mi ta bisa na ingles, Stop the world, I wanna get off, but where to? Stop e e malesa eyfo, e maldat, e problemanan ku tin eyfo, ban ser mas positivo, ban ser mas humano i ban Comprende cu ta un ser humano hunto cu otro mester traha riba e pais aki. Y p'esey nos tin hacié. Punto. Afgelopen.